Yabak pu. Kapabaluan pu, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsandyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jomel Messina, a manuknangan Biñan, Laguna, at Miss Arlene Tan, manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 18, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Kensel Garcia, manuknangan Señora, Porac, Pampanga, at Miss Angelica May Arceo, manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 14, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Tristan John Villanueva, a manuknangan Manibaug, Porac, Pampanga, at Miss Saisa Katrina Batan, manuknangan Pulung Cacutud, Angeles City, makatakdang kasal king December 7, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Austin John Pradilla, a manuknangan Santo Domingo, Angeles City, at Miss Kiesa May Kalilong, manuknangan Sepong Bulaon, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 13, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Neil Arvin Puri, a manuknangan Cangatba, Porac, Pampanga, at Miss Elaine May Kitoy, manuknangan Deca Clark, Margot, Angeles City, makatakdang kasal king December 21, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Warren Sayapal, a manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, at Miss Nestle Satumbaga, manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king January 10, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Adrian Russell David, a manuknangan Babo Sakan, Porac, Pampanga, at Miss Maika Villanueva, manuknangan Manibaug, Paralaya, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king December 20, 2025, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Christian Bansil, a manuknangan Santa Monica, Lubao, Pampanga, at Miss Shaina Manis, manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king January 18, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Christian Bansil, a manuknangan Santa Monica, Lubao, Pampanga, at Miss Shaina Manis, manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king January 18, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Mister Mark Gigante, a manuknangan Kalsadang Bayu, Porac, Pampanga, at Miss Christy Joy Gorospe, manuknangan Licab, Nueva Ecija, makatakdang kasal king January 17, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Mrs. Merlita Aladin and family, Mrs. Rio De Jesus and family, Mr. and Mrs. Estelito Baluyut Jr. and family, Alvin Miklat and family, Jensen Evaristo and family, Francesca Embalsado, Leonido Esguerra and family. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para king birthday da ri Tria Benson, Jasper Aladin, Sebe Aviel Sibal. Para king complete healing nang Elena Cortez. Para king death anniversary da ri Iluminada Benson, Virginia David, Lydia Duya, Teodoro Ronquillo. Para king 9 days death nang Edilberto Aison. Yabe tala naman pu reng kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Alex, Mauro, Cesar, Catalina, Joan Marie, Leonora Lucen, Tranquilino, Filemon, Christine, Crislin, Leoncio, Benita, Faustina, Gregorio, Maripe, Angelica May, Paulo, Pedro, Enrique Jr., Joshua, Milagros, Pedro, Carmelito, Loreta, Catalina, Emiliano, Glenn, Felisa, Manuel, Ariel, Josefina, Maria, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Viva Cristo Rey! Viva! Viva Cristo Rey! Viva! Palakpakan taya ing Ginu tamung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening aldo ban pagmasusyan ing tauling Domingo ning karaniwan a panaun, ing maulang kafiesta ning kekatamung Ginung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban. Kapamilatan na ning keyang sanang pamagari, ning kekatamu sanang bie mibayu la, ban miyanad la king kapayapan ampon katutuan. King katahimikan ding kekatamung pusu, ganakan at pagkalungkutan, ganakan at panyawad talang tawad detang dakal a penandit. Aring pusu tamu e no pigarian ning katutuan at ning pamamatawad. Ding kekatamung pamibie-bie e no pigarian ning lugud at masabal, lalung-lalu na karing pakakalulu. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Ginu. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Walang anggang Dios a lubus mayupaya, pinayu mu ing sablang melalang king pakamalan mung Anak a Ari ning meto sikluban. Pagkalub mu sana king ding sablang lelangan a inatbus na king pangayalipan, suyuan da ing kamalan mu at abe-abe ra kang purian alang kapupusan. Iti ngan aduan mi, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ding sablang tribu ning Israel, linapit la kanita kang David karin Hebron. Lawan yu pu ngarang migsalita, e ke aliwa kekayu, laman yu kami at daya. King pengalabas a panaun kanitang i Saul, ya pa ing mimiral kekami, ikayu pu ing menimuna king Israel, king sabla lang pamakilaban, at ing Ginu nganang sinabi kekayu, ika ing taung maging pastul ning balen kung Israel. Ika ing maging pamuntuk ning Israel. Makanyan la pin migsara king ari king kareng Hebron ding makatua ning Israel, at ing Aring David ginawa yang metung a kasunduan kambe ra king Hebron king arapan ning Ginu. At ila tigtugan deng laru king buntuk antimong ari ning Israel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Desaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta tamu king bale na ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta tamu king bale na ning Ginu, at ngeni atyu tana makatalakad kilub ding pasbul ning Jerusalem. Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na, king pangalari na, karin papunta la ring dai, ring dai ning Israel. Ban pasalamat king Ginu antimo ing inutus na karin ding ari ning Israel, magluklukan laban mu ku karing karelang sasakupan. aku para kung tata ku, king bale na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Masayang pasalamat king Ibpa a mekapalyari king pangayagum yu karing banal at kambe ra, numabang kayu king kayarian ning sala. Uling ya linigtas na katamu king upaya ning karalumduman at linipat na katamu king kayarian ning Anak nang pakamalan, ing Anak nang menatbus kekatamu at mamatawad karing kasalanan tamu. I Kristo ya ing larawan ning Dios a e mayakit at ya ing Anak a pekapangane a atin kayupayan karing sablang melalang, uling king uli na melalang ing sablang atyu banua at keti king labuad. Ing sablang mayayakit at ing sablang e mayayakit, ding trono, ding dominasyones, ding pamuntuk, ding upaya, ing sablang bage melalang king kapamilatan na at para keya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya atin na yu, at kayagum na ing sablang bage, mirinan sarili nang kabilian. Ngening ing kapulungan ya ing katutuan na, ya naman ing buntuk na ning kapulungan. Anti na ning ya ing kamumulan, ya ing pangane karing mipasublian mie, inya sana ya ing sukat makapaigit dili king sabla. Ing Dios mismu, birian na king ing kabilugan a kadiosan, makasaut king Anak na, at ing sablang bage keti king yatu o karin banua, isut ning Dios king sarili na king kapamilatan ning Anak. Tinatag ning Dios ing pamikakasundu king kapamilatan ning kamatayan ning keyang Anak king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Hosana, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian ning pipumpunan tamung i David. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan karing pamuntuk a Judio a makabusal karing tau, piglibak de, ngarang sinabi, "Linigtas no ring aliwa, alben tamu ngeni nung agyu nang iligtas ing sarili na. Anti na ning ya kanu ing Kristo ning Dios a keyang pinili." Ding sundalus mekiabe-abe la naman king pamamalka ra kaya. Lepitan de at inalukan deng alak a maslam at ngara, "Iligtas mu ngeni ing kekang sarili, nung ika pin ing ari da ring Judio." Ating metung a karatula binili da king kabuntukan na, at anti keni ing makasulat karin, "Iti ya ing ari da ring Judio." Ing mapanaku, pati na itang metung karing kriminal a kayagnan nang makapaku, mekitambulug ya king pamaglibak kang Jesus. "E wari ika ing Kristo, iligtas mu ing sarili mu, at pakiligtas mu kami naman." Dapot ita namang metung a kriminal sinalabat ya at inamanuan ne, ngana, "Talagang ala na kang takut king Dios? Para-para tamu makapaku king krus, dapot ikatang adua, sukat kekata ing magdusa, uling pangaintuliran ing kekatang depatan, dapot ing taung iti, ala yang depatan nanumang marok." At nganang sinabi kang Jesus, "Jesus, ganakan mu ku potang miras na ing pamagari mu." "Sasabian kung tutu keka," nganang mekibat Jesus, "ngeni mu ring aldo iti, makiabe ka kanaku king paraiso." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya pu ing maulang kafiestan ning Ginu tamung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban. Palakpakan taya pu ing Ginu tamung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban. Viva Cristo Rey! Viva! Viva Cristo Rey! Viva! Misan pa pu, palakpakan taya ing Ginu tamung Jesucristo. Pasensya na kayu pu uling e na ku yata buri ning mic yu, amis ne pu yata ing pari yung mataba, ne? Alben na ku pu kanyan, pota, pamagsisti taya pu kasi angga pu pota kanini. Alben na ku pu kanyan. Pasensya na kayu pu, balang Domingo yatang lilipat, palati ne pung palati ing pari pu magmisa pu kekayu, ne? Talagang amimiss yu ne pu ing lep. Nandin pu linukluk ku pu king luklukan yu, limbug kung makanyan, kaybat ne pung kalapat makanyan, sabi ku, "Siguradu mataba ing lulukluk keni," ngaku. Aganaka ku pung pula, aya pung maymay pu paling atyu keni. Aba, e na ku yata talaga buri ning microphone yu. Kumusta kayu pu? This is my first time pu, manimuna ku pung banal a misa keni pung pisamban inya. Panupaya yu pu pakayarap ku, bayu ku pung e pu akakalingwan itsura, pota last time na naku pung kumbira na pung maymay, kayari na pu nining misa pu ngeni. Pasibayu pu, ngening aldo ing tauling Domingo. Hello? Yan. Ngeni pung aldo pagmasusyan taya pu ing tauling Domingo ning karaniwan a panaun a tauli na pung Domingo ning kalendaryo liturhikal ning kekatamu pung Santa Iglesia. Nung apansinan yu pu, pane pung makanini ing kekatamu pung gagawan. Balamu pu balik-balik pu ing kekatamu pung gagawan. Mag-umpisa ta na naman pu king isa kanyan. King daratang pung Domingo, ing bayung banua na pu ning kekatang Santa Iglesia, king mumuna na pu, e na ku yata talaga buri ning kekayu pung asira ku na yata ing speaker, e, mamayaran ku pa yata kanini. King tutuki pung Domingo kanyan, mag-umpisa ta na naman pu king mumunang Domingo ning, nanu ya pu ing next week? Mumunang Domingo ning Adviento, mag-purple na ke na naman pu kanyan, kaybat ning mi-green, Ngeni pu maputi, tutuki purple. At siguradu pu, atin na pung mekakutang kekayu, o ikayu mismu pu akutang yu king sarili yu, o kaya pu ring aliwa pung relihiyon, ngarang makanyan. O ti kayu namang Katoliko, lalu na pu pota pu malayaldo, kutang da ini. O ti kayu pung Katoliko, ngarang makanyan. Banwa-banwa, ngarang makanyan. Banwa-banwa, yu pu ing gagawan ta kanu. Banwa-banwa ngana, o kaya pota magsimbang bengi. Banwa-banwa ngana, mabuktut ya i Mama Mary. Nganang makanyan. Banwa-banwa, manganak ya, nganang makanyan. Banwa-banwa, magmisyon ya i Jesus. Banwa-banwa, ipaku ye king krus. Ngana, banwa-banwa, subli yang mie. Banwa-banwa na naman, buktut na ne na naman. Banwa-banwa, manganak ne na naman. Banwa-banwa, magmisyon, subli yang mie. Sabi dang makanyan, o ti kayung Katoliko, ngana, balik-balik kayu, ngara, kapagal nang Mama Mary ampong Jesus kekayu, ngara pung makanyan kekatamu. E ra pa pu akutang kekayu, siguradu pu mekaramdam na kong makanyan. At lawan yu pu ne, nung makanyan pu ing lawe tamu king kekatamu pung kalendaryo, lawan yu. Mipanganak ya, muktut ya, mipanganak ya, magmisyon ya, mipaku ya, subli yang mie, muktut ne na naman, mipanganak ne na naman, magmisyon ya, mipaku ya, subli ne na namang mie. At nung makanyan pu ing lawen ye pu, lalawen ye. Lalawen ye. Nung makanini pu ing lawe tamu king kekatamu pung bie Katoliko, balu pu nanung malyari kekatamu? Lawen ye, ha? Lawen ye. Lawen ye pu, lawen ye. Lawen ye. Lawen ye pu nanung malyari. Lawen ye, lawen ye, lawen ye. Makanini pu ing malyari kekatamu, lawen ye pu ing kasiping yu, nung e pa mekanyan. Balik-balik tamu pu kanu, ngarang makanyan. At nung makanini ing lawe tamu, talaga magbalik-balik tamu at maging makanyan tamu. Pero e pu makanyan ing daraptan tamu king kalendaryo at king kekatamung liturhiya. Lawen ye pu ing malilyari. King kekatamu pung pamibalik-balik, e ya durut-durut. Nune balik-balik yang pamigunam king pangapanganak, pamagmisyon, kasakitan, pamanyubling mie, mipanganak ya, magmisyon ya, mipaku ya, subli yang mie, magmisyon ya, mipanganak ya, mipaku ya, subli yang mie, angga king kawakasan ning panaun, tuknang ta nang migugunam, uling kalupa ta ning kalupa i Jesus. E ya mu pu durut-durut, nune balik-balik yang mamangat at king pamanangat ning kekatang pamigunam, nasa tamung lalu na katamung maging kalupang Jesus at pagarian na katamung Jesus. Kutang. Lawen ye ing kasiping mu. Aslam. Lawen me ing kasiping mu. Kalupa na neng Jesus yan? Judas ka na nga na. At nung, no. Nang sabian, mayayaus ka pa kening pisamban ban migunam at simba, ban lalu na kang akawangis. Amen? O, introduction ya pa mu pu yan, e ko pu migaganaka, uling pu malagad kung atsu keni, pakakaba-kaba ke pu ining homilya ku pung ini. At panu paya yu pu uling, e na ku pu kalupa nga pung maymay, e ku pu matalinu, at e ku rin pu mapamatula, e ku rin pu mataba at masanting kalupa na. Adwa mu pung bage ing abida ku pu kekayu. Biasa ku pung magkanta, at mahilig ku. Na, biasa ku pu magkanta, buri na pu sabian, madaldal ku, at kadwa pu mahilig ku magkwentu, ing buri nang sabian, maindre. Ya, adwa mu pung bage yan. Madaldal ku, ampo pu maindre. Yan mu pu ing bida ku pu kekayu. Metung pu kareng paboritu ku pung kanta, siguradu pu balu ye. Kanta ne pu ning Ben and Ben. Ngana pu ning, pamagat na pu Leaves, nganang makanyan, e. Sabi na pu nining kanta, "Leaves will soon grow from the bareness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Wounds of the past will eventually heal, and all will be alright in time." Pututan ku ne pa pu. "All will be alright in," ngana. "All will be alright in time." Mibalik tamu pu king ebanghelyo ngening aldo, king lalam na ning krus nang Jesus. Ngana pu nitang mapanakung sisisi. Ngana pu makanyan, "Jesus, Ngeni mu rin. Salamat po. Ngeni mu rin, nganang makanyan, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso. Ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso. Last na mu talaga. Lawen ye pu ing kasiping yu. Last na ini, last na ini. Promise, promise. Sabian yu pu kaya, "Sumama ka na," nga mu kaya. Ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso. Ngana waring sasabi, ngeni mu rin maging masalese ing eganagana. Nganang makanyan. Agyang pang ketang mapanako nga ita, balu na't migtiwala ya. Anung magtiwala ya mu king Ginu, agyang pang ing keyang kasalanan lupa waring alang kapatawaran. Nung manalig ya, God will make everything all right in time. God will make everything all right in time. At sabi ku pu kekayu, maindredus ku. Idalan ku ngan pu ini king kuwentu. Pero bayu ku pu magkuwentu karening aduang karanasan a reni, I would like you to remember, ganakan yu, metung mu, karetang pekamasakit diling delanan mu king bie mu. Itang pekamasakit diling delanan mu king bie mu. At ganakan mu ngeni nanung penamdaman mu, siguru ngeni mu rin daralanan mu yan. Masakit a karanasan. Balikan mu nanung kekang panamdaman. Anya pung misan a aldo, this was around 3 years ago. Minta ke pu king ban makirame ke ning kapatad na pu nining metung a pari king Guagua. Ya pung Jess. Mate ya pu ing kayang kapatad a babai. She died of cancer. At keta pung libing a ita, keta pung burol a ita, atyu pu king arap na ning kabaung nang ima na ing magdili-diling anak a lalaki. Magdili-diling anak, metung yang lalaki. Kikyak ya. At e mi ya man pu balu makananu mi yang aruan o nanu. Pero ini pu ing milyari. Just after barely 2 weeks, kaybat na pu ning libing nang ima na, kaybat na pu ning aduang Domingo, adua mu pung Domingo, alibing na pung ima na. Adua mu pung Domingo, kalibing nang ima na. Mamalengke ya pu ing tatang na king Guagua. Sabi ya pu, "Masan?" Pero kabang atyu ya pu king palengke, talakad ya pu ing tatang na, sasabi ya, "Asan?" Tinuksu ya pu ing asan king bitis na. Metiku ya. And just few days after, metiku ya pu ing bitis na, infection ya pu ing bitis na. And it developed into sepsis. Minukit ing infection king dutuk. And just after 2 weeks, akalibing na pu ing asawa na, mate ya ing tutu. At ing kilub na mu pu ning aduang Domingo, uli na ya pu lubus ing silwe. At ing arap na pu, anyang lilibing na ning tatang na, kikyak ya pu ning anak, uni ku iho, magdili-diling anak. Aku na lang mag-isa, ngana. Aku na lang mag-isa. Pero kabang kikyak ya pu makanyan at sabian nang iyang dili na, malapit naman pu ring kayang pinsan, ring kayang dara, bapa, kaya-kaya pu. Sasabian na, e na magdili-dili. Bonus, kaybat na pu ning pamulan, November, December, bayu Pasko. Sekutan ya pu ning girlfriend na i Silvia. Pero siguru sabian yu, masyadu naman pu masakit ing karanasan a makanyan, ano? Para naman ito, Atin ku pung akilalang aduang misawa, makwalta la pu kanita reni, misawa nga reni. Migdesisyon la pung mikawani. After issues keng negosyu, me-bankrupt ya pu ing negosyu da. Sabian da pu, mambabae ya kanu i tatang, mebisyu la, ilang parehu. Atin la pung anam a anak. At sabi na pu nining ima keng bunsu nang anak, "Potang mayari kayung college," ngana, "isadsad da kayu mung mayaring college," ngana. Sabi nang makanyan, "Mikawani na keng tatang yu," ngana. "Nung pwede pin ngeni na mag-abroad na ku," ngana, "buri ku neng lautan i tatang yu." Mekibat ne man pu ing bunsu, sabi na, "Nung yan ing balu mung makakayap para keka," ngana, "okay mu kaku, alang problema," ngana. Kasi pekapigaganaka na pu ining bunsu. Mebisa ya pu ining bunsu. Okay na kaya mikawani la ring pengari na. Pero king lugud na pu ning Apung Ginu at ning saup da ring aliwang tau, they were able to send all of their six children to the university. Mekapag-aral la ngan pung college ding anak da. Ita pung pangane, mekapakiasawa ya at atin ya pung aduang anak, metung yang negosyante ngeni. Ita pung tutuki, mekapakiasawa ya, accountant ya, at atin ya pung aduang asu. Ita pung tutuki, metung ya pung nurse, mekapakiasawa ya at atin ya pung aduang asu. Ita pung tutuki, metung ya namang nurse, mekapagdoktor ya, at doktor ya pu ngeni Australia, atin ya naman pung aduang asu. Ita pung kalima, metung ya pung pharmacist, at atin ya pu, negosyante ya naman, at atin ya pung anam a kuting. At ita pung bunsu, meyari ya pung college. At iya mu pu meyaring college. Mekapagpari ya pu at magmisa ya San Ignacio ngeni. E ko pu papalakpak. Tandanan yu pu, yang minunang sinuku karing pengari na. Ita pung paring itang atsu ngeni abe yu, tandanan yu, iya pung minunang sinuku. Pero agyang pang sinuku ya, deng pengari na, ating Apung Ginu karing pengari na, e sinuku. Ketang bala nang angganan ning pamilya na, atin ya pang masanting a pamalak ing Apung Ginu. And maybe you've been through worse. Atin pa siguru kekayung mikawani at mesira pamilya, o mas malala pa delanan kesa karening sinabi ku. Pero metung mu pu ing kutang ku kekayu. Metung mung kutang. Karening delanan mu ngareni, kapilan na ka pepaburen ning Apung Ginu? Kapilan na ka pepaburen ning Apung Ginu? Inya palang panamdaman mu ing kasakitan a yan, karalumduman king bie mu, atyu ka pala kilub ning pusu na, lalarinan na ka at bubuuan ing bie mung pasibayu. Babanggitan ke pu nandin itang metung kung paboritung kanta. Buri ke pung isundu, actually. Buri ke pung isundu. Sabi na pu nitang kanta, "Leaves will soon grow from the bareness of trees, and all will be alright in time. From waves overgrown come the calmest of seas, and all will be alright in time. Wounds of the past will eventually heal, and all will be alright in time. 'Cause all of this comes with a love that is real, and all will be alright in time. I said all will be alright in time. I said all will be alright in time." Okay. Sabi na pu, "'Cause all of this comes with a love that is real." Uling ining egana-gana ngeni, ating lugud a tutung manantabe kekatamu. Katataulian, payari ta na pu. Kukutang da pu kaku nung nanu pu kanung dapat larawan ngening aldo. Actually, pipapaten da pu ini. Keng kanung piesta na ning Kristong Ari, nanung larawan na ning Kristong Ari? Ita kanung makapako, O ita pung makalukluk, ngara kaku. Pipapaten da pa pu ini, ngaku makanyan. Ginu ku, ngaku makanyan. Mayari ne ing kalendaryu, pipaten yu pa ing Ginung Jesucristo, ngaku pung makanyan. Metung mu ing solusyun, ngaku. Ipaku ya ita makalukluk, ngaku pung makanyan. But kidding aside, palage ku pu, ing aldo ngeni metung mu ing tuturu na kekatamu. E ta pisasabian nung nanung larawan. Bakit? Palage ku pu, dapat tamung atandanan ngening aldo. Itang Kristong makapaku, magkasakit king krus, a kayantabe tamu karing kekatamung kasakitan, ya mu rin ing Kristong aring salubung kekatamu king kawakasan. Itang Kristong aring manantabe king kekatamung kasakitan, ya mu rin ing Kristong akasagana tamu king kapupusan. Ngana pu ning metung a direktor, Direk Marilu Diaz Abaya, God bless her. "I believe in happy endings. If it is not yet happy, it is not yet the end." I believe in happy endings. If it is not yet happy, it is not yet the end. At nung yaku pung kutnan yu, nung nanu pung buri kung larawan ing Kristong ari, nung yaku pu pung kutnan yu, e ku pu sabian ining istu. Pero nung yaku pung kutnan yu, ing larawan na pu para kanaku ning Kristong ari, itang Santo Niño king bale yung tatalan bola. Ninu pu ita? Santo Niño. Bakit? Pane na pung paganaka kanaku. Dakal ku man dalanan kasakitan, dakal ku man kanakbagan king bie ngeni, kapilan man, e ku manabung mas malalam pa kesa king malambut at malugud nang palad ning Ginu. Nanu man ing kakung kanakbagan, nung magtiwala ku, e ku manabung mas malalam pa king malugud nang gamat ning Ginu. If it is not yet happy, then it is not yet the end. At sana, ing bie tamu, saupan na la ring aliwang tau, mapupus ing bie rang mitmung tula. Amen. Talakad ta pu ngeni, ipasiag tamu ing kekatang metung a kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban ing kayarian na sumulung ya busal tamu, kabang atamung manalangin, Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Para king banal a kapulungan, ing katawan nang Kristo, maging ya sanang tune kasangkapan ning makaaring pamanyuyu nang Kristo karing sablang tau, king panyulung ning kapayapan, pamisasaupan, ampong katuliran, nga tamung manalangin. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Para king Santo Papa, ding obispo, ampon ding kaparian, manatili la sanang tapat king karelang pangakung sumuyung mipnung kababanlub, ampon pialimbawanan king katapatan nang Kristo karing pakakalulu ampong maina, nga tamung manalangin. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Para karing manimuna king gobyernu, mabiasa la sana king panaral nang Kristo, king pamaging tune talasuyu, ban iyuna ra la ring aliwa bayu ing sarili. E paisaul king tuksu ning upaya ampon pera, at maging tapat king katungkulan, nga tamung manalangin. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Para karing magsikap, ban maging mabie patutu ning pamagari nang Kristo, magtagumpe la sa king karelang pamagtiyagang manatad king lugud nang Jesus karing sablang kultura ampong pamibale-bale. Nga tamung manalangin. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Para karing sablang magpaulaga ampong mabibie labag king panaral nang Kristo, mananu na sanang kalupa ning sinising mapanako, akilala ra ing karelang pamikasala at maging lubus tapat kang Jesus, ing tune tamung Ari. Nga tamung manalangin. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Para karing sabla tamung aklis, kapagnasan, ampon daraun a panalangin kaniting misa, ipagkalub na sa ning Dios ing keyang kaburian. Nga tamung manalangin. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. O Dios a Ibpa mi, gawan mu keng balayan a talayatad king pali ning kekang katuliran at lugud, king balang metung keti king yatu, ban ing kayarian mu dagul ya busal mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, daraun mi keka ing metung ain ning pangasut na keka ning tau. Panigapu mi king ing mismung Anak mu, pagkalub na na sana karing sablang bansa keti king yatu ing kalam ning kametungan ampon kapayapan, yang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me ing Anak mung bugtung Jesucristong Ginu mi, antimong paring alang angga at ari ning meto sikluban, ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a sakripisyu at ain ning kapayapan, apakyabutan ning kaligtasan ning meto ketawan. Antimong ari ban apailalam na king kasuyuan na ing sablang lelangan, at layun ayampang ne king kamalan mu ing metung a kayarian alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampon bie, kayarian ning kabanalan ampon grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampon kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ami ngan pupuri. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal a Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya at payu na kusang lub dinaun ing bie na, ing pamailas ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti ing pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, kambe nang San Ignacio ning Loyola, ing kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at maganaka kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at Ari tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu. King masayang paralan, idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Peace be with you. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at katapatan ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. O Diyos, Ikaw ang laging hanap, loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigamig, Anggang na lupa sa tubig ng iyong pag-aruga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Ari. Mangaintulit kami sanang mialang kapupusan, kambe na king kayarian na karin banua, iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ing Dios kapilan man. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ing Dios kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ing Dios kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man kapilan. Amen. Kapatad, king mitmung katahimikan at kambe ring pusung pasalamat, manalangin tamu at aduan king Ginu tamung Jesucristo ing kekatamung kapagnasan. Panem de caelo praestitis dies, omne delectamentum mensae habentem. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan mu at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan papasyag mi iting misteryo, saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing divinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri ing kasantu-santusan nang daya. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangadalan a banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing maligayang pangadalan a banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing kalinis-linisan a esposo ning Virgen Maria, i maligayang San Jose. Mipuri ing kalinis-linisan a esposo ning Birhen Maria, king maligaya nang San Jose. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey!